Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no kuv mus saib kuv cov qaib tom teb. Kuv ces sim neej no yeej tsis muaj ib tug qaib kiag li, ces muaj ob tug nyob ntawm qhov no xwb. Mus ntev ntev mas tuaj saib zos qaib, muab qaib coj tuaj pov tom tej hav qhaub hav toj tsuag ntawm tej teb zoo li ntawm tej no mas xyov qaib puas tau luag nyob li thiab. Tiam sis mas kuj kav chawj li. No yog ib tug laus, ib tug laus thiab ib tug poj thiab, muaj ib tug nyob hauv lub tsev no xwb. Ib tug tab tom puag ib nyuag zes qais nyob rau hauv lub cooj ntawm no. Kuv ces yeej tsis ua cooj li, yeej tuaj thaiv ib lub nyuag do pes dias lam muab nws pov rau ntawm no. Tsis paub tias qaib tuaj nyob ntawm no qaib puas tu siab rau yus thiab, rau qhov hais tias yus cov qaib tuaj pov ntawm no yus twb tsis xyeej tuaj nrog qaib nyob kiag li os qaib. Nej txhob xav li cas rau kuv nawb. Ua li cas tus lau qaib no ces cig tawv ne? Tus lau qaib no ua li cas lawm? Lau qaib no ces cig tawv lawm sub. Li cas rau koj lawm lau qaib? Ob tug xwb na. Kuv ces yeej tsis muaj coob kiag li, tsis paub tias yog vim li cas tus lau no kov tsis cig tawv lawm thiab. Muaj ob nyuag tus qaib no nyob rau tej teb no xwb, muab pov rau tej teb no xwb. Muab xav xav mas txhawj kawg nkaus tsam ib yim qaib tsis tau luag nyob thiab. Tiam sis mas kuj kav chawj nws li, rau qhov hais tias coj mus pov tom tsev ces muaj muaj kab mob kawg nkaus. Qaib yeej tsis hlob thiab yeej tus mus tus awm thiab ces coj tuaj pov ntawm tej teb no kom nws thiaj li tsis muaj mob ntau yam thiab. Ib ncig lub sij hawm no kuv coj de rau qaib haus thiab. Ntawm cov teb no yog kuv li teb na. Ib zaug no mas nroj tab tom tuaj, ntsuab xiab zuj zus zuj zus, cov quav nplej no mas qhuav mus kawg nkaus li lawm. Lub noj tsab peb caug lub xyoo no tas ces yuav tuaj ua tej niag quav nplej ntawm tej no, tuaj luag tej no, tuaj laij tej no. Tsis nws xwb twb yuav hlo ib lub xyoo mus, yus lub neej ces tos tos yog tias tsis ua ces yeej moo tsis cuag li lawm, rau qhov tias lub neej no mus ceev kawg nkaus, yus ua ib yam dab tsi los twb ua tsis laij twb hlo ib lub xyoo lawm. Tsis nws xwb yus twb laus tag lawm lawv. Yus Hmoob txoj kev neej ces yeej mus ceev li ceev lawm xwb. Sib ntsib li no xwb peb mam rov qab sib ntsib dua lwm zaj video, rau qhov hais tias kuv lub video no nws yuav txiav thiab txuas tsis tau zoo pes tsawg, ces lam thaij li me ntsis video tom tej liaj teb ua si no tso nej saib. Nej saib no nej ho pab kuv subscribe thiab, kom kuv txav ib txheeb tus phooj ywg kuv yuav tau YouTube tso cai thiab ib tsoom kwv tij phooj ywg saib sawv daws. Kuv lub neej ces yeej mus khwv liaj khwv teb, mus ncaws liaj ncaws teb, coj poj niam me nyuam peb mus ua liaj ua teb pem tej kaum roob kaum hav li no xwb. Niaj hnub tuaj thaij video ntawm lub tsev teb no, txawm li cas los thov sawv daws zam lub txim pub thiab sawv daws ho pab mus subscribe mus tshawb nqa rau ntawm kuv kênh YouTube thiab, kom kuv yuav txav ib txheeb tus phooj ywg. Rau qhov tias kuv nyiam qhov pib los ua YouTube rau no xwb mas tsis paub tias thaum twg yus mam li txaus ib txheeb tus. Thov sawv daws pab txhawb nqa rau kuv thiab nawb. Kuv nyob rau lub zos no yeej niaj hnub mus thaij video thaij ub thaij no rau sawv daws saib, ua kev lom zem YouTube, peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus ib lub xyoo hlo ib lub xyoo, thiab kev noj nyob ntawm peb cov Hmoob toj siab ntawm peb lub neej saib zoo li cas rau li cas, thiab ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj no txoj kev khwv noj li cas rau li cas mas sawv daws ho pab txhawb nqa thiab subscribe thiab like kom kuv yuav txaus YouTube tso cai na. Ua tsaug ntau nej sawv daws os, peb mam sib ntsib dua lwm kênh YouTube. Thov txim ntau, yog lwm daim video xwb tsis yog lwm tshooj lawm na.